Sisa ang ma tang khe khe ra no thir khe ye. Sa brouh pho no phai ra thou. Joto je live streaming wo taoh wo phai ye tongnai sisa khorang rao sai sai de ong nai ra di, tini ni je topic, abo je salai ni mano raisa kho ni skang wo. Khe taoh wo raisa lai na. Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo live streaming wo khe chung kauma salai nai. Nrao nai ye nuh khna aini loge yo taoh wo chini brouh nang ata Sanjit Kumar Reang bai khe ye. Tini ni bo live talk show wo kauma salai ni hing ye bung bai taoh boro live streaming ong ye tong ou. Khe tini ni kauma salai naima khe tma hing khe nrao video title wo nai ye si khna, akhe thumbnail wo pho no nai ye si khna. Tini ni je kauma salai naima khe je bo BSA hingmo ni, BSA mthoh hing ye keha chini Bru ni NGO mthoh wo tong se. Bo BSA mthoh rao le brao ni naisuhmung bthaima bai tangmung bthaima rao le tma phi, abo rao no chung kaham khe ye bchilai nai baoh panda wo khe ye. Tini je BSA ni bung tma jama ong tong ha, president dong ha, vice president dong ha, abo rao le taoh wo si ya kho, bung sasaoh bini mkhu bai thanng bai khe bung sa ye khnari nai. Khe abo ni baoh panda wo chung kluh kluh nailai nai, akhe kluh kluh silai nai. Khe abo rao no tui ye se tini yo chung bo live streaming wo silai na. Hing khe tini ni live interview wo je nrao nai ye tongnai joto takhum khorang uaingsouhmo bai khe nrao sisa khorang rao srai srai khe de khna, abo no sisa taoh wo siri ra di comments dei khe ye. Je nrao nai ye tongnai rao, akhe je joto live streaming wo taoh wo phai ye tongnai rao no pho no sarui kaham ri sa ou, akhe tre Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham ri phi ou. Comment sisa khelai ra di, Msa Panji, hello, khna wa taoh khe khakchang ou, asuh no, nrao ni comments, tini le nrao ni comments khe asuh reply ri naima jora mai nai ya, tma hing khe, kau gbangma question sunglai nai, kau sungmung gbangma tongmo ni baoh panda wo khe asuh sunglai naima jora mai ya mo ni baoh panda wo khe taoh phut phut ha chini ata bai je salai naima, abo no no chung raisalai nai ha. Khe ata khorang kama khe de khna ye tong? Khna ou, khna ou. Okay, khe poila wo ata no no sarui kaham, akhe tre Phrung Kaham YouTube channel wo phai kaham ya phai. Sarui kaham. Joto no. Ma tang khe o, kha tang bai. Je live phai tongnai rao no bang joto khakchang. Okay, khe khakchang ou joto no. Net rao sisa problem mai ou, jang ata kho bai asuh net strong thai ya na, internet asuh strong thai ya tong ou. Apho no bo themo jora wo khe chung. Hing khe taoh wo ta poila je sung naima, aro no chung halai sna, je tini ni kau salai naima tong ou, abo no no phut phut a chung nailai sna. Khe poila wo kau sungmung thaima wo khe, BSA mthoh no bahchari nai mpha le sbo phi ba, BSA mthoh ni founder le sbo phi, abo no se poila sirigra di joto. Bo, chung da November BSA ni mthoh founder nai me, chung no skang ta khe mo ba. Ang se ya chung, Pancharam Reang tong ou, ang tong ou, Sibra tong ou, bo, no pore thanaima, Boston University pore. Tre keha, bo le thoija ha. Khe bono khe Usaranjan. Bono tala thoi ha. Hing khe joto se bo ya, hoito ada lekta ba. Ang aini porichoi ri nai ha. Aini Sanjit Kumar Reang. Hing khe Dakshin Tripura ni toi kormo, South Tripura ni toi kormo wo tong ou, taoh wo. Hing khe ang no hingmo khe uaingsouh. Chung no BSA, Bru Sahitya Academy le chung no start le. Bo khe jona no start khe o. Hing khe taoh wo khe, uchih chung tre jang nini north wngkha pho tong bangma no, ajang pho nini ajang ata government song, ata Khogen song. John Molsoi song, Dobindro, Umarani, broi pho ma tong phi chini loge wo. Prochua Kima, Dorendro. Song tongpai ya, ta tin song tongpai. Pa no mile pai ha na joto no. Net bethe, net gothi yamo bo panda wo nai ye tongnai rao le nini khorang rao kama khe mchimai ya tong khna ta, net se bethe problem khe tong ou. Ang le mchi ou, ang le mchi ou. Do, hing khe nainai rao sa khorang srai srai khe khna ya, khorang khna ya hing comments pai phi tong bo ye. Arpho sisa nrao kru kru khe nai ye mchilai di, khorang khnamaimo khe net sisa, tong di. Khorang. Hing khe je ata taoh wo je nung samo poila khe nrao 2014 no dei khamo je taoh bo BSM kho bahchalaimo. Chung 2014 no, akhe 14 November wo BSA khalai ou. Chung abo brouh bangthai ya. Joma wo je BSM mthoh ni ong ye le member khrouhsuh kalai phi? The president. Okay. Sara sojana tei kalai yo chung abo. Oh, do, do. Hingkhe regional khamo khe bo tui kormo jang khe regional, regional tong, oro BSA ni regional tong. Okay, khe bari khakchang sa khe ma tongphi ou, taoh wo poila brephuh nchi yo bahcha kma bahcha khe member khrouhsuh ka, poila bahcha phuh wo le, abo rao pho no taoh wo chini ata sa ye khnari ha, khe abo ni khuiphi ye, taoh wo kau sungmung thai ni ma wo thanngphi na, bo BSA hingmo ni kauthai le tma phi, bo BSA hingmo ni meaning le tma phi, bo no sisa spai ye sa ye khnara di joto. BSA hingmo khe chung Sahitya Academy. Khe Bru Sahitya Academy nang mi, chung to movement no tong ou ba. Waiha bai mmung phamo no chung aro ja Academy mo khe Academy to English kau no, arphuh chung ro Tripura je sakhlai khe Bru Sahitya Academy se hing sakhlai khe being o Delhi ni ruh mchimo ma khe kau na. Ro Tripura ni uaingsa rao pho no mchi nai, akhe loge loge no tre tre jat pho uaingsa ye. Hing ma khe kau na. Arno. Okay, bo Sahitya se chini Kaubru bai khe tongmung khe being no. Khe tma soklai klai ata. He? Bo je nrao Bru Sahitya Academy ye je, kau meaning je BSA ni meaning full form tuikhouh lamo. Bo Sahitya Academy hingmo ni meaning khe Kaubru bai sa tha sing khe tma soklai tong? Tre being ha no chung, bo le na le chung jugya ni bujai to aina nai. We have a, akhe nung nai. Akhe loge wo chung to movement tong ba tre tre jaga pho chung khe nai representation. Joto mchipaimo. Literature Academy mane practice khemo brang. Bru ni literature practice khemo. Abo kau na. Abo hima khe kau na. Okay, khe tre asuh kau thuma khe sungsi ya, nrao mchimai ya nung ya sa khe yo, khorang rao kama khe khna ye tong ou. Net strong ya ba panda wo kha le tong le tongthao ya nang tong ha, live streaming le, live le, kauma le salai ya pho, nrao srai prai khe ye khorang rao khna ya, nuhmai ya khe ong ye tong khna, khe abo no panda wo kha le tong le tongthao ya pho no sisa. Khorang sa. khe bo khorang kaham khe no phainai pai ou, phaimo le. Khe ata je taoh wo nung sa ye khnari ha, BSA hingmo ni meaning le tma phi, ma abo rao pho no sa khnari ha. Khe taoh wo chung tre keha daiphoi pho tha joro khe no chung tre kau sumung thaithama wo halai phi na. Khe kau sumung thaithama khe je bo taoh wo BSA ni ong ye tuiphang houhgra khe ye tuidul ye samung tang ye tongnai rao taoh wo present no so so le sbo ongphi ye tong taoh, ma se sanai president hing di, vice president hing di, abo dei khe nrao ni pho no je songlaimo. Taoh khe taoh present no je Pho hing phi ou Amarpur ni. Hing khe president khe ang khe Sanjit Kumar Reang, secretary hisabe ang samung tang tong ou. Aini pha khe bo South Tripura ni tui kormo wo. Bo khe North. Tre ma tang wo bini Udaipur. Udaipur ni Matabari hingma. Akhe abo rao khe bo nini ta samo, nini Jibon Chandra Reang hing tong ou, ora khe Ananda bangma ta, Paul Kumar Reang song tongpai ou, John song tongpai ou, Chokima song tongpai ou, Adaojoi tong ou, Umarani. Hing khe chini Dorendra Babu tong ou, bung khe Urisora ni. Khe yang bo side ni. Abo dei khe tonglai ou na, tre pho tongpai ou. Dol gbangma no tong khe. Tre samo tongphi ou chini regional. Regional khe bo Bazar, akhe jang Longkai, khe Belwai, bo Mongang na. Mongang wo phai chini regional tong. Ni bo dei khe chung regional pho kha ha, gbangma no chini tong la tong ou. Ok, khe taoh wo nrao khna khna, bangma je BSA ni tuiphang houhgra khe tongnai president le sbo, akhe vice president le sbo, akhe tre tre pho no general secretary hing di, tre tre hing di, abo rao pho no nrao khna khna, srai srai khe chini ata ni khorang nrao khna ha sing khe, bchi mai nai hing ye ang asa khe ou. Hing khe taoh wo chung tre kau songmung next question no thannglai phi na. Hing khe next question khe taoh wo chung BSA mthoh keha NGO songthoh hing ye no si le si ha. Hing khe bo BSA mthoh ni registration number rao le bsa ha ongphi tong? Abo no pho sisa sirimai khe ata. Chung khe, to chung registration maimo le chung raimo le 2014 mai le rai ha. 2023 se mai ou. Khe bini number khe bo 9300. Society registration na. 9300, 9300. 9300. 9300 na. 9300. Khe chung abo no khe registration number ha. Hing khe 5 tarik 6 mas 2023. Mo prayer khe. Chung 8/9/2023 o mai ha na. Chung mai ha, throh khe no mai ha, kaham khe. Nang pho registration mai ou. Hing khe taoh wo nrao khnamai khna srai srai je, BSA ni registration number rao le bsa ha phi, akhe buktima borsi ni ching yo so registration le mai phi, abo rao pho no nrao khna ni mai khna srai srai khe. Khe actually, boro wo BSA mthoh khamo le 2014 ching yo no khalai ha, himba arpho registration khe ye government bai khe sorkar bai pho recognize onglaimo, no office khe abo dei khe krunglaimo khe registration rikhouhmo khe, registration number rikhouhmo khe 2023 ni ching yo se rikhouh yag ou BSA rao no khe, Bru Sahitya Academy rao no khe. Hing khe bo mani je topic rao no tui ye nrao bo live streaming wo bkha srai nai ya hing ye ang ma choung ou. Hing khe ang sasaoh pho no mchi ou, tma mi hing khe tre khaoh ha aini ata khaoh bai, bini khaoh bai ni net hamyamo ni baoh panda wo nrao bini khorang rao pa je bung samo, abo rao srai srai khe pho no khnapai nai ya hing ye ma choung ou khe abo ni baoh panda wo khna ang nrao no kaham khe bo ni pah ha songkhouh ye, houhgra le sbo phi, brekhe ching bahcha phi, kma bahcha phi, abo no kaham khe ang keha official video snam ye nrao no channel wo phnuh ni choung nai, buskang wo pah ha songkhouh pai ye. Khe arphuh no tini je gothemo ni jora wo chini ata bai chung pah ha songkhouh ye khnalai ra nai, je nrao khna ye khorang khnamaimo ni jora wo khna ye mchi ye laruhlai di. Hing khe taoh wo chung registration number bsa abo rao pho no silai pai phi ha, hing khe taoh wo next question no thannglai phi nai. Next question khe bo se question number thaidouhma klái thanng ha. Khe abo khe je bo BSA mthoh hing ye je nrao bahchalaimo ata. Hing khe bo BSA mthoh hing ye je bahchamo le, bo le nrao ni le, nrao ni naisuhmung bai akhe tangmung bthaima le tma sophi? Chini naisuhmung khe, skangther khe chung khe chini Kaubru, chini mma ni kau no chung establish khe nai nang nai, approval, government approval. Hing khe abo dei khe no chung samung pho hing khe chung no mung salai mai ya. Are pho mama no Akhe chini assistant professor Tithoram Reang song, akhe tre tre brang loge wo tre gbangma nangkhuih tongnai tong ou. Khe abo dei lam burdi lalai nai pho chung abo dei khe no samung la tang. Khe pho chung waiha ro no to North ni tre akhe tre tre gbangma no tongpai. Akhe jang chini South Gomati yo pho gbangma tong ou chini. Abo dei khe intellectual tong krungpai ou. Abo dei khe no chung abo thaoh ya, sa samo mma ni kau approval khe chung chini mma ni kau chung abo pho chounglai ou. Abo dei Thesaurus committee rao pho kha tong ou. Akhe chung nang skang wo samung le chini mma ni kau approve. Tong atmai hing ye, mosto sphai tong. Ano khe bari khnathoma khe khna ou, khna ye, nrao le khorang khnamai ya na, arphuh ang le ang bai so khe ma tang khe connect tongmo ba bung kau samo le khna tong ou, arphuh nrao thing yo le khorang souhnai ya hing ye ma choung ou, khe taoh wo je chini ata sa ye thanngmo khe bodei se, je bo BSA mthoh bahchalaimo brao ni main naisuhmo bai brao ni tangmung khe, chini Kaubru mma ni kau no brekhe ye chu wo tuisa ye tini nai, brekhe ye chini kau no sningkhouh rimai nai, bo se brao ni saohthaihmo khe, khe chung bo no sa tha si khe keha literature no tui ye brao khe mthoh khamo hing ye chung boro srai khe simai ou. Hing khe taoh wo chung tre gbang kau salai ya mani khe ye, taoh wo chiha doro khe ye tre tha question no halai phi na. Question number thaisningma wo ang songchumo khe, nrao ni je bo BSA mthoh ni deing yo le ma jora wo dopha ni baoh ye le hampanda tongmai? Chung je chini mma ni kau establish ong ya khe bo ha wo government recognize ong ya khe, government ni, nini approval ong ya khe, chung le chini kau approval ong ya khe, ba chung le chini kau bo recognition ong ya khe, chung le thoimo bai ba asong nai. Thoimo ni thai sahka se ongmai ou chung. Being han bai chung no kase nai, basa. Oto chung mai ya khe sanskriti, chini culture, chini culture pho kmoih nai chung. Ma ong mi hing khe chung besi baluh ya khe se ong thanng khe, khnai sa bai khe, tini the khnai the khe no chung le pau no, ba khe chung le kma thanng ni. Hing khe abo mo se chung bo kau no mosto nangmo. Bo kau sara le keha jati pho kau kma ha mane abo jati le kma ha. Moi mo se ha. Pore ya, pore ya se hing yo. Sasu le pore pai ha ma bini ha no bo nouh wo bo dei khe kma thanngnai rao. Khe jang chini Bharot wo pho, bises khe North East wo pho, pore naimo rao kma rao khe lost tribe hing tong. Souhnai na, kau kma khe, chini culture kma khe. Abo bo ye mosto chung se nangmo se bo manoi na. Joto chung le nangmo se. Chini Bru hing khe, bo Kaubru le chung saohthe nai nang ou, joto nang khe le nai nang ou. Are khe chung kma nai, kma khe sak le kma ya, joto se kma nai ba. Kaham hamya pa broi chrai hur se kma nai ba. Are kau na. Okay, khe nrao khnamai khna, khna de khnamai khnamai ya mchi le si mai ya arpho, ang nono sisa repeat khe ye sa khnari ni chu phi ou. Abo je bo BSA mthoh tongmo ni dei yo le ni baithang ni baoh panda wo le bsa jora wo ham panda tongphi hingmo ni kauthai no bung sphái ye sa ye khnari ha. Khe taoh wo sisa no nang repeat khe sa khnari ni chu phi ou. Khe bo BSA mthoh je ma khalaimo ni dei yo chini jati ni baoh ye ba chini baithang ni baoh ye ham panda tongmaimo rao khe bodei se. Brao ni naisuhmung bai saohthaihmung rao khe chini mma ni kau no brekhe ye kchu wo tuisa yag nai, bo se brao ni main je naisuhmo. Hing khe abo dei yo no chung joto si yo keha jati hing ye sni yag ha sing khe bini mma ni kau tong hing ye. Hing khe mma ni kau ha sing khe joto ni baoh panda wo nangsouhmo, mma ni houhsing ni baihkhouh ye achai phai khe, sbo ni kau le tma sa hing khe, sasaoh ni mma ni kau se skang sa sa ye phai ou joto pho. Hing khe abo dei no mma ni kau kma ha sing khe, jati le tong pho kroi dei se, jati le chung tongnai tongnai pho chini mma ni kau se chung ma sa ya, chini mma ni kau no se being no sikhouh rimai ya, khe ong ye ta sing khe chung jati kmamo bai baha se tong ye pho no. Thang tong pho thoi bai baha hingmo dei klái ou. Khe bodei khe ye taoh wo chini ata khnari ou. Hing khe taoh wo tre taohsa doro khe no tre tha kau sungmung wo halai phi nai. Tre tha kau sungmung khe, hing khe bo je BSA mthoh khamo ni dei yo taoh wo jora chung je khna ye phaimo, nrao no, nrao ni buskang je taoh wo question thaidouh, thaisning, thaichaih tui kaham sung ye khnamo. Hing khe boro ni bsing yo je sapai ye phaimo, je sa ye khnari yagmo le bangma no je kau sa ye khnarimo, je sa khnarimo chung khna ye khakchang sa khe ma tong ou, pa no chini dopha ni baoh ye ba chini baithang baoh ye nangmo kauthai rao sroh no. Hing khe taoh wo ang boro wo sisa simchumo khe ba question number thaichaihma pho no ong ha, kau sungmung thaichaihma wo khe, nrao ni je bo BSA mthoh khamo ni bsing yo nrao ni keha main objective no hing phi sti, nrao ni vision bai keha objectives, nrao ni je points. Abo ma rao le tma tma tongphi, mungba jora wo sa ye khnari maimo khe nrao ni main objective je chung ye, chung bo mthoh bahchamo le bo no tui ye se, ba khe khe nai, ba khe khe nai nangmo ni baoh ye se hing ye, je nrao ni mthoh dei khe ye nrao tuisamo ba points, nrao kau chálaimo rao le mungba jora wo. Samai yo, abo khe article, journals and book in Kaubru, Kaubru bai articles rao, journals rao, akhe tre tre boi rao, khe kaukma deingma rao, akhe kauthai deingma rao, bangma rao chung abo no publish khe na chini naisuhmo, chung chungmo. Hing khe chung to maintain a center for Bru cultural heritage. Chini Bru abo bsa jora chung saohthaih nai. Hing khe chini bini no brouh chung no school wo khe mang khe, to run a school and hostel by the name of Bru Sahitya Academy after the approval of concerned department of the authority. Chini Kaubru approval ong thanng khe, tai samo no school chini nijoswo school chini Bru chung chalao ni. Nai abo dei khe chung tongmo tongo. Hing khe chini International Mother Language Day rao bang program tongo, abo dei khe. Hing khe chung chini Kaubru no development khe mang bo ye Assam, Mizoram, akhe tre tre zaga pho chini Bru tongnai rao bai chung connect khe nai. Hing khe abo rao bai chung salai ye, chung taha chini je chung ro wo uaingsa kau bai kdalai thanngmo abo manoi no pho chung tuikhouh la ma chini Kaubru wo. Abo dei khe pho chung chunglai. Je kuno gbalai tulai jemon nini basa ni tui ye being chung no kase ni nai tong ha. Basa ni tui ye chung tong ha, abo dei ma manoi rao no chung being no pho sa ou, taoh nini madhyome bo nini viewers ni, bo nung no nai tongnai ba bo channel ni madhyome ang chung sa ou. On behalf of Bru Sahitya Academy chung sa ou, jate chung no keha pho bodei khe saohmang kate ta tong thou. Chung pho being no kate ya, chung no being basa no respect ri ou. Enough respect ri ou chung no. Chung no chini basa ebong chini culture no pho being no respect ri ni thou hing ye chung abo. Khe being no chung saohmang kate kma khe bini hing ye abo dei khe pho salai ou. Hing khe chung chini basa no nojor ri dei ni dei no, tre being basa maya rao ba abo dei khe ong tongnai rao no pho chung brao no pho mai brang saing phai khe chung nang khinai hing chung samo tong ou, chung je mai msing jora wo, o lam buddi. Abo chung chini bo approval rao ong thang khe, abo ong khe chung toh sisa kama khe ong nai na, borok ba abo ma chung le khe na abo ma. Are na. Develop ong nai. Abo pho chung ma chunglai ou na. Abo dei khe chung thanngmani ma salai ou. Khe kau ong ya khe kau ma salai ou na. Nang kau. Okay, khe bari khna ou, je taoh wo sa ye khnari omo, brao ni BSM thoh ni ong ye, brao ni je main aims and objectives rao le tma phi, abo rao no taoh wo je chini ata sa ye khnari mo khe, borao khe sisa no nang bara thoi khe ye sa ye khnari nai, abo khe brao ni main naisuhmo, abo khe time pho je sapai thanngmo dei no, Kaubru no brekhe ye recognize khe ri yag nai, akhe tre Kaubru wo soi kha wo chung brekhe haba kamai yag nai, chini mma ni kau no soi kha khe thing yo, akhe tre chini sung kau kma kma kmo je kma ye tongmo rao no ba taoh wo ni borao pho chung sikhouh mai ya kho khe ong ye tongmo, history kcham ba sung kau kma kma no sikhouh rimai nai, akhe tre media ni jila wo pho chung jemimo bangma tong ou, article, khe newspaper hing di kmai di, abo dei ma rao pho buskang wo gothe nang mi ha sing khe brekhe chung abo dei rao pho publish khe lai mai nai, hing khe abo ni khuiphi ye pho no school hing di kmai di, je tin zaga wo pho chini mma ni kau no chung sasaoh pho pore ye mchi mai na de, abo rao no pho snung naima joto ni thing yo yakmar tui ri yag naima, bodei ma rao khe brao ni naisuhmungma mthaima rao se. Hing khe tre bangma pho no tong khna, arpho je ang sungmo ni jora wo se chini ata pho no sa ye khna bo panda wo. Bari khe khakchang ou. Hing khe taoh wo tre thaiha kathaohmo wo kau sungnaima le pai le pai no tong ha. Hing khe net pho no asuh hamthaih yagmo ni bo panda wo kha slái khe ma tong ya, kauma ma salai pho no asuh ou. Khe bo topic rao le bethe nangsouhmo se ong nai, akhe joto pho sini nangsouhmo se ong khna hing ye bkha wo le ma choung ou, khe abo ni bo panda wo buskang wo, nang bo panda wo khe live streaming wo khe ong ya mani ba live dei khe ye kauma salaimo ong ya mani khe ye offline khe ye video khrap khe snam ye bo ni kaukma rao no ang tuisa ye nono video dei khe aichirang dei khe phnuhkhouh ni choung nai, khe abo ni bo panda nrao buskang wo naisao ye tong di. Hing khe ata nung no kathaohmo wo tre thaiha kau sungruh ni mchumo khe bo se. Je asuh BSA ni kau rao no tui ye nung bangma no sa ye khnari ha. Khe bo BSA mthoh no le chung baithang rao le ba chini Bru baithang rao le bsa ha ni jora wo phaingri ni nang ye tong. Nini choungmo dei yo le nung le brekhe ma tong, phaingri ni nangmo de tma, are de mthoh khe tang tongnai rao ma saohthaihmo ai pho de samung chubaimo de ong. Chini le movement wo ba chung le abo le chung mthoh maha hing le chung le sa ya. Bini bai, nangkhruhmo broi chrai kla, nini chrai khnai houhgra zagra. Abo zaga wo chung no Kaubru dei pho nangkhruh nai nang ou. Akhe nini hing khe jora ni loge loge no chung nang wi, abo dei rao pho chung nangja ou, ma mi khe thanng phai juge ni hing tong ou ba. Hing khe ma ya ma, ma yo pho khai pho nang ou. Asa pho seminar pho kuno jora ma khe phi ou, kuno jora khe taoh sa dei bo dei rao kau rao pho ma salai phi ou. Abo dei bo actually meeting le juge se khrouh tham pho meeting, knoi pho meeting, khrouh sni pho meeting, khrouh ja pho meeting, Khrouh saisi pho meeting khe khema tong ou ba, abo mo chung no rang ni sisa le nang ou, rang rao ma rao nang ou. Kauburdi, abo ni jara khe chung kauburdi nangkhouh ou. Jati ni thing yo chung abo nang ou na, kauburdi nangkhouh ou na. Khe sa ang le chung ni mai ya, joto dalao no taoh pho chung le khe ou. Chini ro BSA joto songothon ni brouh tong ou chini thing yo ro wo. Abo mo chung joto keha khupo mai le khe tre keha pho khupo mai, tre keha pho khupo mai yo no chung le khelai ou. Joto ni khalaimo, joto ni singlaimo ya khe chung bo samung no tang ou la mani mai ya. Hing khe chung BSA khamo mtho, chung choungmo pho abo no joto no chung je brouh kaham, brouh haya to character ni bepar. Chung brouh kaham, character kaham, hing khe kauburdi nang brouh rao no chung je khe bo de chung bang bai kauma lama sa. Songothon no rom tong ou. Khe jati ni nang khe mosto nang tong se chung le taoh wo le. Chung bo chini approval no mani bepar wo tre gbangma samung tangnai tong kho. Hingma chung wo chung abo bai chung, chung no jati masa joto nangkhri mai se kaba ou, khaphang bai. Chung bai ye kaba ou se. Hing khe sudu chakri bakri khenai, tangnai tuinai ya, joto je kuno every kau na. Chung no bolte BSA no, BSA le joto ni baoh se ba. Arno. Ya phai ano, phainai, kaham phainai. Okay, khe bari khakchang khe khna ou, taoh wo je chini ata sa ye khnarimo, nrao bchimai khna ye ang asa khe ou, bini khorang khnamai ni asing khe, khe BSA mthoh no le bsa jora wo Bru baithang rao le phaimri ri khru ni nangphi ye tong. Abo rao no pho bung taoh wo sa ye khnari ha, hing khe bo BSA hingmo le, bo le chini baithang manang ni bo panda wo keha mthoh khai mo se. Boro wo je aro wo member ong ye tang tongnai rao, brao ma chouh se BSA, are kau ya, bo le Bru jati manang wo, Bru baithang manang wo, sasaoh ni man ni kau no ba literature ni jila wo je haba la ye tongnai rao no le chung joto se nangkhruhlai ni nangnai hingma choung ou, khe abo dei no nrao joto pho no chánai, ma mi khe sasaoh ni kau no ba sbo samchi ya tong, sasaoh ni kau no ba sbo khatung ya tong. Abo ni baoh panda wo no joto no sasaoh ni kau pho samchu ou, akhe sasaoh ni mma ni kau bai no chung je thing zaga wo pho chumaimo ong ni chu. Khe abo dei no chung phai di BSA mthoh rao no nangkhruhlai na, BSA mthoh ong ha sing khe chini mma ni kau no brekhe kchu wo tuisamai no, abo no naisuh ye samung tang ye tongnai rao keha NGO mthoh se. Hing khe abo ni baoh panda wo joto tre tre NGO mthoh pho ongthou, akhe nung ang chung joto nangkhruhlai ye se, je chung yakchuhmo ni jora wo ba je chung simo rungmo ni jora wo joto brao no chung phaimri khruhlai ni nang ou hing ye nrao joto no keha ma siri phi ou khe. Tini ni kau salainaima le tre bang kroi kha, bono kathaohmo pho hingmai ha, khe taoh wo last wo tre thaiha kau sungruh ni mchumo ata no, abo khe bo BSA mthoh wo tong ye samung tang ye nung sasaoh le brekhe ma tong yag phi ha, akhe nini Bru baithang rao baoh panda wo ba nini jati baoh panda wo le tma kau, kaukti kaham rao no kchaih ni mchu, abo rao no sisa nung sa ye khnari ra. Ulgo wo tongnai, somaj wo tongnai. Ang kabamo, Je mai mai kchu o. Hoito keu phaing ri mai ou, hoito keu sal kau burdi ri mai ou khe abo khe tang sini kau ni ya. Kau bok jao, akhe ye chung, ye chung tangmo ba, chung le kau Chung ye tanglaimo to ong jora wo, ang le aini bektigoto le khub kaham khe no ma tong ha. Isor chung no ba chini Bru rao gbangma intellectual chung no bo samung wo nangtho, kau burdi rimo. Abo bo ye brao no ang, no brao no ang khaphang ni khlum bai ri ou. Hing khe tre tre taoh wo je nangphi tongnai je thing je corner ni phung tongtho, chini Bru tongtho, chung no je kuno corner wo tong ye nangphi tongnai, kau burdi ri tongnai rao no ang khaphang ni khlum bai ri ye, brang ni duai no ang yachaoh sa ou, ma ong mi hing khe, abo dei khe tang ye ang sasaoh no mosto, pal nang khe, borati nang khe se ma Thanng hing mader mader le kosto, ma tang rao pho maiphi ou, maimo le abo le alada khe hing tong ou, abo le ong nai no. Are pho jati asuh hamo, jati asuh chung no chini baithang ni brouh rao, je kuno corner tong pho, je kuno babe tong pho, mailai pho tong, lekha mailai pho tong pho, maiya pho tong pho, nang khemo. Bono maha mosto khaphang khakchang ye brao no khlum bai ri ja ou. Akhe tre the kau kchai chung ou, jati rao no, bongso rao no, adi rao no, tre keha agra jaga. Corner phung tho, Assam phung tho, Assam phung tho, ba aro chini raja han phung tho, joto no keha kauthai kchai chung ou. Phai di takhu rao, chung bono uklau nai hing buskang khe bo, kchar khe bo, uklau phung pho, arphuh chung dong dei dong, salai dei salai dei chung dei. Chini jati chánai. Akhe chung ni te te khe chama pho, te te khe le mang pho, culture pho, tre phung pho, bo kau hingma chini kroi kha thai. Maria mani chung. Je khe pho tong, tong le nai se chung pho. Chung pho, risung ni pho thanng ha, hai ching ni pherai keha ma hing ye se chung, chung ou, abo dei khe se joto pho phai di. Akhe chini Bru logo le songothon juda juda ong pho, arpho mma ni kau sathing yo le chung no thanng ha ba, akhe mma ni kau kma khe, sudu chini mungha le kma ya ba, joto songothon joto tang tongnai no kma nai ba, abo bai joto brom nang takhum khurao, nang bo manoi no choung di, akhe chung no ba BSA no nang khe ma hing ye, jugajug khelai di chung. Suhsema khe bo nang khe le nai, abo dei khe se chung buskang wo yapri se le nai hing ye ang khaphang khakchangmo ri ye ang kau kchai yo jati no. Akhe chung kau thanng la onglai mai khe chung bo manoi chari mai ya no hing pho ma choungphi ou. Khe mma mpha thoipai tha adan le, hing khe mma mpha chung no duai ri ya no hing pho ma choungphi ou, nouhkhla. Nini nougkha tong pho, boing tong pho, kchau tong pho, je thing tong pho, chung no duai ri thao thao khe ma tong ou, ang bo manoi no khe ar kau. Bari khakchang sa khe ma tong ou, taoh wo kathaohmo wo keha bung sasaoh wo le BSA mthoh ni keha bung pho tangsong, ba tangsoingnai ongphi ye bung sasaoh le brekhe ma tong ou phi BSA mthoh tongmo no tui ye akhe abo ni khuiphi ye sasaoh baithang ni baoh panda wo saoh joto je nai ye tongnai baithang rao le tma jora wo, khe ni nangphi, akhe brekhe nangkhruhlai ni nangphi, abo rao no pho no taoh wo bung kaham khe sa ye bini keha, message no ha bung khupor kaham bung keha ri ou. Khe abo ni baoh panda wo ata nono bari khe khakchang ou, basu nini jora phehma ni bsing yo pho. Joto no. Phai ye no. Ma tong ya ang kau samo nang basu le mo tong kha no khoma khe di. Khe tre jora mai mi asing khe kaham khe net rao ham mi asing khe buskang wo. Ya tangthi yo le song ye khnaima le gbangma no tong ou, taoh bo mungha ya tre tre topic rao pho no chung gbangma salai naima bung bai le kauma le tong ou, bo sar pho jora kthai ya mon bo panda wo bo taoh live streaming rao khe asuh khathoi pai mai ya. Ang kha le kaham khe ham tong pho no taoh nai di, bini kha hamya tong mi, buju chálai ya tong, nrao nai ni rao interest ong thanng mai. Abo ni baoh panda wo, arpho bo BSA ni je taoh wo bo ni topic no tui ang kaham khe video snam ye explain khe nai, nrao no buskang wo. Khe boro je nai ye tongnai rao pho no comments khe ye tong ou, khorang kaham khe mchi ya ni interest kroi, kaham khe ye explain khe ra di hing ye soinai rao pho no tong ou. Khe tini ni jora le basu no ong ra sto khe ata nung no bari khe khakchang ou, tre waiha khakchangmo ma saphi ou. Jora kaham mai mi ha sing khe buskang wo chih malai phi na khe joto je nai ye tongnai nrao no pho no bkha bai khe khakchangmo yaphaih ye tini ni bo live streaming le boro no pai ri nai ha, joto no sari kaham, akhe, mai chai kau khe mai kthao.